Masih di Habar Prima, Taman Budaya Kalimantan Selatan akan membangun tempat pertunjukan tapal kuda, yaitu arena terbuka di bagian lahan kosong nang sudah lawas kada tepakai. Kepala Taman Budaya Kalimantan Selatan wan pihaknya pada tahun 2018 lalu sudah mengajukan anggaran untuk memanfaatkan lahan kosong di Taman Budaya nang ini. Taman Budaya Kalimantan Selatan akan membangun tempat pertunjukan tapal kuda, yaitu arena terbuka di bagian lahan kosong nang sudah lawas kada terpakai. Kepala Taman Budaya Kalimantan Selatan Suharyanti wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 9 Januari 2019 menyatakan, bila pihaknya pada tahun 2018 lalu sudah mengajukan anggaran untuk memanfaatkan lahan kosong di Taman Budaya ini. Anggaran nang realisasinya akan keluar pada tahun 2019 ini akan digunakan untuk biaya pengurukan atau peninggian lahan, dikarenakan lahan kosong nang nantinya akan digunakan pembangunan pertunjukan arena terbuka, yaitu antara Gedung Wargasari hingga Gedung Sekretariat ini masih dipenuhi banyu. Setelah lingkungannya terbenahi, maka untuk pembangunannya akan masuk dalam anggaran tahun 2020 mendatang. Selain itu, pihaknya, ujar Suharyanti, akan memanfaatkan kolam nang berada di lahan kosong itu untuk dijadikan fasilitas pertunjukan bagi seniman nang ingin berkreasi. Untuk memudahkan pencinta seni menikmati pertunjukan, maka bagian dinding nang berbatasan dengan jalan, ujar Suharyanti, nantinya akan dijebol wan dijadikan pintu untuk keluar masuk ke area panggung terbuka. Tapi nanti satu kolam aja yang digunakan untuk fasilitas pertunjukan kalau seniman-seniman mau berkarya di sini. Jadi sifatnya terbuka, tidak ada apa nih, atapnya. Apa bedanya, Bu, dengan panggung yang ada ini sudah, Bu? Kalau bedanya panggung ini kan termasuk prosenium yang panggung besar. Kalau ini nanti sifatnya tapal kuda, jadi mengelilingi. Jadi penonton tuh mengelilingi berbentuk U, semacam tapal kuda, anunya, bentuk untuk audiensnya. Jadi sifatnya terbuka. Jadi nanti ada arena untuk tempat pertunjukan, di depannya ada kolam. Itu nanti kan saya sengaja memang kolam nggak kita urup supaya untuk memancing, merangsang seniman-seniman ini untuk memanfaatkan. Eksplornya, Bu. Ya, mengeksplorkan dalam lokasi di situ. Sementara itu, di area panggung arena terbuka tersebut, ujar Suharyanti, juga akan dilengkapi dengan kantin. Sedangkan lahan yang dijadikan kantin selawas ini akan dijadikan taman untuk mempercantik wan memperindah tampilan Taman Budaya Kalimantan Selatan.